Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aijja 28 tarík Februari 2021, roibar. Arkan Times or mazé añár fúañti asé añárar bái Rone Seleng, zibá niki co-founder of Free Rohingya Coalition or, aró Rohingya koumor writer, Rohingya koumor activist. Aijja kessú Rohingyar hálot adde Bormar hálot loiyóre short goríyore kessú mocuwara saiyum añárar bái Rone Seleng ottú. Onoré Arkan Times ottú Allah taalar cúkuriya baade onoré beca beci cúkuriya gorá zar, one thaim dódde híyanolla. Foila cúruttu onor hañsé sual óiye dé, goto hailla General Assembly mazé zibá uggúa boithók óiye, híbar mazé 193 gán dece foijjonto uggúa ekmot óiye, kessú kessú dec ókkole zodi muhálef goillé yó, uldha hoilé yó. Rohingyar hálotor babute adde Bormar ehón dimokrasir anare thíng gorí felaiyé dé military. Iínoré eri dibella ar kanun mozin gorí zaibella, pablike saádde héilla gorí dibella buli hoiyóre cuwaric ókkol gorí aiccé dé iínor mazé. Bormaye ki yíanoré mani zaibou dé héilla hálot dekór, ar no manedde óite gile ki goríbou fán lager, onor hañsé yían óiye dé foila nomboror sual. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, aijja sual zuab gorédde yíanolla. Toi tuáñr foila question ore zuab dito hoilé, goto fóru UN General Assembly mazé informal meeting ekkán óiye, yían formal meeting no. Ere European Union or, baade ASEAN or, America ambassador bekkún aiccé, hodún online ottu hoiye, ziba UN Secretary General e Bormalla special envoy aiccé, iba yó briefing goijje. Toi mamala hondilla óiye hoile ziba UN or Bormar ambassador asé, permanent representative iba. Iba óiye de age Geneva mazé accíl, Geneva UN mission or mazé permanent representative hisabe. Ei time or mazé Rohingyalla beci misa hotá hoil, government ore defend goijje. Endilla diplomat óiye de in government or representative, government ore hamica defend gore de. Toi ehón time or mazé ki óiye hoile Bormar mazé ehón ana teng gori felle, yíanor mazé beci manúic naraz de yían onora bekkún dekór, hondilla protest ókkol gorer. Toi iba ekkán ere ki hoile, ibare yó, ibar age, hoddin age, ere Geneva mazé yó UN Human Rights Council meeting óil, ere ziba añárar Rohingya camp or mazé gil umitu, iba óiye de permanent representative, iba ye ehón military ke side loiyóre defend goijje de tolla maince beci ibare gail diye. Toi diplomat ókkol, endilla diplomat ókkol asé de inor nature óiye de hondilla hoile, government aijja bodoli zaile, aijja ze government noiya uçe, ikke defend goriyóre hotá hoó de. Itara hono, itarar ham zaibo de yíanore nasa, endilla nasa. Hamica tarar hamor, tarar career tákibella endilla kucic gore. Toi lekin iba, ziba ucco moton, ziba New York or mazé permanent mission or mazé ziba permanent representative asé, iba ye UN General Assembly iba informal meeting or mazé beci duniyare taajjub fán goijje, ki hoile añí óiye de ehón military leadership or giyalla hotá hoidde no, añí ziba NLD government asé, ibare represent goriyóre hotá hoi, ar baade añí dim de message in, ere zin MP elected óiye, giyar mazé 2020 election or mazé MP zin tulle, in eggúa committee banaiye, Committee Representing Pyidaungsu Hluttaw hoiyére banaiye de CRPH. Ibare, ibar message añí deliver goríran hoiyére, bekkún e military against bekkún hoiyére baade Borma hotar mazé yó, ki Borma mazé zin giya protest gorer in loiyóre solidarity dahai. Toi yían ekkán ki hoile ere military government hoó de yíanore hono zone support no gore duniyar mazé. Military ye ana teng gore de yíanore hono zone support no gore. Toi iba uggúa military ehón under or mazé tákiyóre de military re ki hoile oppose goriyóre endilla hotá hoiye de yíanolla beci maince taajjub goijje. Lekin ekkán ehón soi táka forer de ki hoile ite zehón iba military khelaf ói giyói. Toi ibattú sammattú bout kissú military lla kula foribo, military ye zin crime ókkol gorer, inore kuliyóre hoó foribo. Already ere zin Bormar mazé hortal gorer, inore mara dora gorer de, inore zendilla possible strongest action en hoiyóre hoiyé. Toi mani doro goríyore itarare action loibálla hoiyé. Toi ekkán yiánor mazé añárattú cúndor goríyore saá foribó de ki hoilé, ibáye sámmattú ki hoi aibó de yá. Kiyólla Rohingyalla misá hotá hoiyé hoiyé, Sammottú, ki hoile military ye zin goijje inore bekkún kúli felibo ne, dahái felibo ne, yián ó songori sa foribo. Ar íbaye ekkán Amerikar mazé endilla íbar position ore risk loiyore endilla goijje de yián mazé hono íbar ekzonor decision loiyore goijje de no, ere fisottu bout kissú táibo. Yián ó añárattu buza foribo. Toi sammottú ki óibo de yián ore añárattu songori sa foribo deri. Íbare already gota hailla hamottú niyalai di felle. Lekin hamottú niyalai diyere, íbar zagar mazé hono ar zon replace goribálla yián totally impossible. Kiyólla ehón UN e yó hono ei military government ziba uiththé íbare totally nasar, hono dece nasar. Ere ekkán beci giya óiye de ki hoile añáralla goto hailla meeting yián, goto foru meeting yián mazé zidukkún representative ókkol duniya agagurattu uriyore hotá hoiye, UN special envoy lodi bekkúne Rohingya, Rohingya hoiyore goijje de yián mazé añáralla beci faida óiye de ki hoile fura Bormar community zin asé ine honodin UN or endilla live giyare, ki hoile meeting ore live nasa, beci issa maince saiye, Facebook or mazé direct Bormar translation loiyore, translation live diye de asé. Toi ere ziba live goijje íba hono agor dilla Rohingyare itara translate goribar sót Bangali hoiyore goijje de no, Rohingya hoiyore goijje de. Toi Rohingya ere duniyar mazé Rohingyar mamala hoddur tobo mazé asé de yiánore Borma ókkole beci buzi aicce, buzi aiyore aijja ei February 1 tarik lodi military ye giya loi felle de yián lodi ere Rohingyare magedde bout Borma ókkol ói aicce. Fottí din ma bo mager, Twitter or mazé mager, Facebook or mazé mager, ya ekkán campaign soli aiyé de ki hoile, añárattu hámaka Rohingyare maf maga foribo, kiyólla Rohingyare añára beci golti goijji, ya Rohingyare zendilla gorer, endilla añárare yó gorer, en hoiyore buzar mazé bout manúic aigiyói. Toi ehón ki hoile hál obosta zendilla ói aiyér, yián or mazé dahá zar de, Rohingyalla bout kissú faida ói aibo, kiyólla Rohingyattu ekkán ciz buza foribo de ki hoile, añárare age unu zabanar mazé unuye galottu hoiyore in ta enda, bumujok ongiye galottu hoiyore in Rohingya ókkol, in loiyore hono añárattu legislation ziba loddottu, parliament ottu honun, giya ki hoile, ubede law banaiyore añárare endilla thainda mainne de, nangeda mainne de kissú giya nai o. Toi ítalla e sammottu iba ziba ói aiyér, ibar mazé añárattu hámaka kissú support daháiyore za foribo. Kiyólla ehón beci bout kissú bodoli aiyér de dahár, sammottu incállah kissú ói aile iba añáralla legally ói aibo de, parliament or through loiyore ói aibálla endilla chance ókkol dahá zar. Lekin yián Allaye zane. Zin ói aiyér in Allar torfottu ói aiyér de, beci kissú bodoli zargói de dahá zar. Ítalla añárattu hámaka ziba Bormar mazé democracy struggle ehón gorer, iba óiye de beci widely gorer de, ibar mazé agor generation no, ziba Generation Z hoiyore, Gen Z hoiyore decor bútore sile, youth ókkole lead gorer de, ibar mazé hono, itarattu hono ekkán discrimination sára, aijja iba Musolman, aijja Hindu, Christian, Buddhist, en hoiyore nai wa. In ki hoile humanism, bekkún, giya ki hoile insan, insan bekkúnottu equal right asé, endilla de yián, endilla mikká trend loiyore zar. Toi ekká ehón bekkún hoibálla yó beci sóore óiye, lekin aró hom mac añára soi gorí saile, bout kissú añáralla positive dahá zaibo de yián dahá zar. Ítalla ki hoile ki military government ore añára public or mazé support dahái de yián ekkán añáralla, añára morally thík no en hoiyore kissú giya zaibo. Kiyólla yián international principle loiyore yó against, yián ó añárattu buza foribo. Dui nombor sual óiye de, ziba uggwá campaign Twitter ot, online ot, Facebook ot, zaga ba zagar mazé, sóuan foijjonto dec, ziba niki Milk Tea Alliance buli hoiyore, zere Borma, Thailand, Hong Kong, Taiwan, India, Indonesia, sóuan foijjonto decottu campaign goribo de, ibar babote añárare ki gori saf sutura gori, Milk Tea Alliance ibar campaign ibar, iba de asé hoilla de, kiyólla goredde, yiánor babote ekka buzai diba buli aca gori. Toi yián question óiye de Milk Tea Alliance. Milk Tea Alliance mani zin dusaha in bekkún miliyore ekkán alliance óiye de eri, ki hoile Borma hotár mazé mahamik. Toi yián hontú óiye aiccé hoilé, Thailand or mazé eggúa actor asé, ei actor or TV show íba Sinar mazé yó dahá. Toi íbaye ki, in goto bosór April or mazé Twitter or mazé ekkán tweet goijjíl, tweet goijjíl de ere Hong Kong ore dec ekkán en hoiyére, íbaye ekkán sira dec hoiyére endilla tweet goijjé photo ekkán. Toi yián loiyére giya Sinar mazé mamala beci gorom ói gil goi. Ki hoilé, endilla kalla, ki hoilé Hong Kong ekkán Sinar bútore de, ekkán Sinar bútoror ekkán state, yiánor kalla sira giya dahái en hoiyére tar TV show yó bon gorí dil. Toi Sinar mazé beci tar loiyére guccá óiyer. Tarfore tar girlfriend ziba asé, íbaye yó aramatta Taiwan ore endilla independent ekkán dec en hoiyére tweet goijjíl. Toi Taiwan or dec, Taiwan óiye de yó Sinar under or mazé ekkán state. Toi yián or zoriya beci ekkán controversial mamala ói accíl. Toi ere Thailand or mazé Sinar embassy asé, ere ine intu statement niyalaiyóre beci seder beder mamala ói gil goi. Toi ere Thailand or mazé yó endilla protest ókkol bodda óiye to. Toi last or mazé ere Sinare giya ki hoilé Hong Kong e yó Sinare giya ki hoilé oppose gorer, Taiwan e yó gorer. Toi in miliyóre eggúa alliance ói aiccé. Toi Taiwan or mazé yó ki hoilé bubble tea hoó de íba eggúa saári. Toi baade giya mazé yó ki hoilé Hong Kong or mazé yó dusaha, Thailand or mazé yó dusaha. Toi ítara eggúa miliyóre Milk Tea Alliance hoiyére banaiyé. Toi ehón Bormar mazé yó endilla revolution ekkán ói aiccé, ítara revolution óiye de ki hoilé dictator ziín asé íinore giya gorón, furai don. Toi íba Bormar loiyére millé, toi ehón India yó goillé ere, baade Indonesia yó goillé, ar goto hailla giya ki hoilé Malaysia yó ere join goríbo en hoiyére giya goijjé. Toi háñttan dec ói giyói. Toi yián bekkún miliyóre goto aijja ki hoilé 28 tarikor mazé fura háñttan decor mazé ekku same time hodún online ottu goríbo, hodún rastar mazé niyelibo. Endilla niyeliyóre dec iínor mazé asé de anacin sine dictatorship iínore añára hótom goijjum en hoiyóre bekkún rastar mazé niyelibálla, online or mazé niyelibálla ekkán giya ói aiccé de. Toi yiánore ere ki hoilé social media mazé Facebook, Twitter, Instagram, zedúkun endilla app ókkol asé, iínor mazé ek message ek zagar mazé zaibálla hoiyére hashtag Milk Tea Alliance hoiyére banaiyé de. Toi ehón ki hoilé revolution íba ekkán dec no, ekkán solidarity giya movement eri. Bekkún ere dec, háñttan decor mazé zedúkun ere tarar giya government ókkol loiyére tarar crisis ókkol óiye, ei dictatorship system loiyére ziín soler, iín bekkún furai zaibálla hoiyére, bekkún ekkán bodda solidarity movement óiye de. Yián beci bála, ki hoilé iínor mazé hono aijja íba Musolman, Christian, Buddhist, Hindu, oikká oikká iín nai. Iín óiye de movement bekkún óiye de insanore insanor dilla treat goríbálla. Government hoó de yián fottí insanolla insaf táke fán, democracy hoó de yián ó bekkúnolla ó fán, right hoó de yián ó bekkúnolla ó fán, endilla movement zadde tálla, ei movement iín tara giya gorí success óile, hámaka añárálla yó faida asé. Ítalla aijja ar hok gonta bade íba start óile, añára Rohingyar bútore ziín activist ókkol asé, train ore cúndor goríyore, train or giya mazé zadde iín bekkún ere Milk Tea Alliance or mazé join óibo. Iín hodún duniyar mazé bekkún miliyore, bekkún liberate óibálla, ki hoilé anacin sine dictatorship ottu óibálla giya goré. Tin nombor sual óiye de Milk Tea Alliance íbar mazé Rohingyattu hoddúr pawon goró sa, hoddúr íbar mazé campaign or mazé sáñt don sa, aró héilla zeilla niki tinol tuliyére CDM campaign ókkol gorédde asé, Bormar democracyr sáñt di militaryr ulda, íbar mazé Rohingyattu hoddúr sáñt diyére zon sa, ar Rohingyalla buli íbar zoriya ki faida óit fare, yián añáráre eddúror mazé buzái diyére céc gorim buli acá gorir. Duniyar mazé military ye coup goré de yián, military ye anything goré de yián, yiánore honó dece support no goré, yiánore, yián óiye de, iínore support gorón mani principle or baáre. Yián ekkán honó ethic asé de cis no. Ar military hoóde yián, military ye decóre hukum goré de no. Military ye añára théng goríle yó hoó bosórolla fare de. Bormar mazé ki hoilé 62 lóti aijja fán military under ot. Lekin ekkán ehónor zomana loiyóre, 80-70or zomana loiyóre beci bec kom óigiyoi. Ei thaimor mazé internet no accíl, duniyar loiyóre connect no óil. Ei thaimor mazé internet asé, technology asé, bout dilla change óigiyoi, duniya ar dilla óigiyoi. Ehónor thaimor mazé duniyar mazé freedom hoóde yiánolla bout maincé foran di féler. Toi Bormar mazé, Bormar torki ói no faredde, Bormar mazé endilla racism, discrimination, iín zin ehón youth ókkol asé, ziba Generation Z hoó, iíne cúndor gorí buzi aiccé. Toi ítara dekédde Generation Z hoóde íba 6 bosóror uore lóti, boc, fuaintor 6 bosóror uore lóti, lóti 21-22 bosór fanín. Toi ki hoilé iíne 6 bosór nise asé de iín óiye de Generation Alpha. Toi ehón gura gura fuain iín Generation Z hoóde gura gura fuain de hoóde, añára ei thaimor mazé sóiyi no goríle, añárar fisóttu asé de Generation Alpha íbaye keéne cúndor gorí táki faribó? Taráttu sinta yián goillé. Toi ki hoilé ar ítarar mindset ar dilla. Ziín ere tura gorí boc ói aiccé, iínor mindset loiyóre, ei gura fuain iínor mindset loiyóre ar dilla óigiyoi. Toi tará ziba ere giya revolution or mazé strategy estemal gorér, íba yó ar dilla. Ítara hoódde añáráttu all form of dictatorship, dictatorship zendilla asé, íbare félai diya foribó. Tará dekédde 2008or constitution íbare félai faille toi dec thík óibo de. Toi ehónor mazé ziba giya Thailand hoó, Taiwan hoó, Hong Kong hoó, India hoó, Indonesia, Malaysia, iínor mazé democracy, hodúnor mazé democracy government tákile yó, óde óde dictatorial system. Iín bekkún fala gorér. Toi iín bekkún miliyóre eggúa alliance ói aiccé. Íba dinottú aró dine bari zaibo de, million million manúic join gorér. Yiánore support gorér. Toi ekkán bodda ekkán solidarity ekkán movement ói aiyér de yián. Yiánore cúndor gorí yara ham gorí zaile hoó bosór bútore bout kissú hótom ói zaiboi. Toi añí foilai hoiyí de endilla military ziba regime asé, iínore support gorón mani international principle or baáre. Ar giya, añár personal opinion óiye de, añí zindigi bór ítarare support no goijjum. Ze military ye añárar maa boinore rape goijje, añárar gór ókkol zolai diye, añárar bái boin ókkolore, guru gór fuain ókkolore mari feli, oinor mazé zolai di, endilla goijje de, iínore añí to support goríballa añí hono eddur niroc no óibo. Buijjó né? Añí honodin support no goijjum. Kiyólla decó, ya duniyat zendilla bodoli aiyér, endilla hámaka Bormar mazé bodoli aibó. Ei military tiki faile yó aró hoó bosór. Lekin ekkán history mazé ekkán record tái zaibo de ki hoilé, ziín añára ehón activism ziín gorír, ere tarár loi join gorír, iín ekkán history ói aibó. 80-70or mazé Rohingya ókkol bekkún protest or mazé join goijjíl. Kintu ekkán record tái giyé de, newspaper or mazé Rohingya giya ta base jang hoiyóre ekkán photo aiccé. Ei photo yián ya hoddúr ham gorér hoilé ekkán history. Toi ya añára ham goijjum de iín, añárar bái ókkol ham gorér de iín. Iín bekkún, ar sámmottú aibó de, ze time or mazé uggwá true democracy aibó, sóiyi democracy aibó, ei time or mazé iín bekkún estemal gorí faribó. Ítalla añárattú history banaibálla ehón ham gorá foribó. Ere ziba solidarity movement ar Make the Alliance, ibar mazé añárattú join gorí ere hámaka ham gorá foribó. Bormar mazé ziba human right for all, justice for all, equality for all hoiyóre uggwá ziba struggle, democracy struggle za 2008or constitution ore báñgiyóre real democracy uggwá aníballa, sóiyi democracy aníballa uggwá kucíc gorér movement ibar mazé añárattú hámaka táka foribó. Ehón añára goijjum de ham íba, sámmottú hoó bosór baade aiyé de time or mazé hondilla important, hondilla estemal gorá zaibo de yián ei time or mazé buzá zaibo. Cúkuriya. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Onora arekbar cúkuriya gorá zar.